Jawab parisi lizam arian, ampun janjongan harap mulia. Niba tuanku nesebut dumnan, niba lun tuan meribe ganda. Nesebut kamu anak lam jasan, doli hadarat sabin ayahanda. Lahengan batin menan ketetap, hana mengsapat bacut meduka. Sila mamantang langit ngan bumo, bulian ngan ura sabe melumba. Sila mamantang nahayat kamu, tetap lam jara doli mekuta. Mejak di gampung hajat menjaben, kena tersereun Tuhan karunia. Lan syukur nikmat lan lintiang palit, genan tolon beun khadam mekuta. Kahabe jawab baknun parisi, mekuta duli hati tak suka. Umpama teka budia dari, anak kan siti asa syuruga. Alhamdulillah puja kembali kepada Rabbi Tuhan yang Esa. Sultan Baharun sayang sekali, hana isteri nedu alam tahta. Tuhan yuteka urang nyan kenan, netun langkahan hana beri bungka. Hingga katetap gepiyo sinan, hati kasenang cut Baharun diwa. Dalam hal senang han puas peingat, maklum sahabat yang kalih rasa. Tengun pirijang semajuh mangat, han le teringat hati meraba. Kada si bulan parisi sinan, lima fikiran tanda setia. Nejak lebal ngadap sultan, dalam himpunan urang menama. Dum ule balang sinan mesapat, Ibnu Abbad sajan serta. Atro parisi nesemah legat, sujud khidmat nepemulia. Alian nesemah temana surut, nedua ngan patut balhe serta. Buka suara ngan lemah lembut, layak ngan patut majlis bahasa. Ampun tuanku mekuta nanggro, kamu balhedro na hajat pinta. Citka nesebut nekun anedro, temadi kamu mekun ayahanda. Anak pikana bunda kamotan, tika ayepan malebak donya. Sabab mekuta adat ngan resam, masalah waham metuka banja.
Jina mengharap bantul hekamo beena putra dalam istana menghana menan mekutananggro ne izin kamu bahli membungka tema parisi marit lamrijang baule balang imum bentara Ibnu Abbad gurenyan ajam parisi kunban bedah jamita Sultan Bahrun tengah ne ingat Ibnu Abbad jawab lehaba Alhamdulillah Tuhan beri nikmat hati tak mangat kamu dumyang na Ibnu Abbad ne berdari jang ngan ule balang segala yang na nejak lelaju bak bentara belang ane digopnyan balai kalama dua jita le sidra kamate triptan hanale mengsidra teka sabab hanagan budhangan pie abad lakele kejudo raja di bentara belang pinujuk laju hana si getu ne pernah dakwa ne beri wakilah bagah batengku abad walaju ne babak raja